Kum no pralog bro, sashi senpa nga priang sopai phi, syakana ke channel jonga khasi tarka. To minta singi ni no daun new garlic cheese white sauce macaroni. Aga pen nga asim gani ka makhan ay khambon mo, uni pada uday umayda. Ay tang alay samay ka depend ng kadno phi kwa ban shed mo. Tambah maida wat ai bun re da fi shed khendiat ai tang si samai la biang te king hadu bakandala kala rong mun malamo kani kala long te menta ngni ngan ai kani kadut sipela te porbala te kani kadut penre di kading tama de king ha bak kanum dan kat ka jinglang ai hadu bakandala long kumni hadin kata sa ai uni u rensun u banga shukrut krut nim to ai lang samken imru la da fi pam samken da film bam ten nai ai ra uni pada da fi don pasle da film don pasle ai do u sladhania taking bha peda do pakandal along smooth ding ai lang kani ka cheese dengan peni phi kham hajan mo perlok ba fin so tho bha te kani ka cheese nga ai artli u cheese cube Hila man pendan kam kanu ka cheese ka bafis ngobang mo. Ang nitingal ayaw ni cheese artli te saking bha do bakandala clear. Pe hang ni kani kala long smooth bha. Uni pade macaroni ka ubangala de pon. Pe ni mdan kam ban jara e shu lebe kumni da kani ka jingjar kumni shu tap be direct. Te sa kleb hadu bakandala long katno chik ibang day sai so marid ufla ban antadi himo kiba kwa ban ai khambun te saber sakamlo sngab ha perlo kamlo da anta nabar bale ha u cheese ru shedan mlo te ha tu makhan ru te u makhan badan mlo te ye kamlo da antadi kini jing bam am nginda order na bar kalong songram bhate tinginda shed hi pada kabang te kastanat rumo nginda ya shed hi long yo bam khambun phila ban song tiffin ru ne jan mid aim tu datngan shed kum tu phang kalai te nga tharai phila yo jimun to hi mu parlong khoblai sibun wa phila pe ikani ka video so like subscribe but share